To aji to moi Dimapur te ahi kena ase, aro Chumukedima Garo Baptist Church ahisile. Church te bishi relative khan log paise, pastors khan ke, believer khan ke log paise. Etu pisote moi laga bhagin ghor te angni namchik khogrong aha, aro bia angko rumba aha. Iano mi sana keta. Nengman dale Father's Day onga. Bhat nakhabo nakhabo koisile, hoile bi bhagin khan jabardast moi ke bhat di ase. Ami bi aji to bishi khushi paise kila aji Father's Day ase. Aro bhat khabo lagote Isor ke dhonyobad dibo khata para. Khabo niki? Ahibi na apuni bi? Ahibi, duijon khabo. Apuni bi nam to koi dibi. Amuka ase. Taila nam to Amuka ase, aro duijone aji to bhat khabo dei. Apuni laga sobji bi dekhai dibi na. Apuni laga, nai, hat to loi kena dekhai dibi. Murgi mangso khai ase tai bi. Are, akhuni para bana para ekdom flavor bi bishi bhal olai ase. Ami etu ami bishi special plate te khana kha ase dei etu. See. Yate ami special plate ase aru special khana ase. Sabji bi bishi taste para khai ase. Sabi eman dangor. Ei mangso khan bi bishi dise dei. Duijon toh, ei, ekdom tasty banaise. Ei, dal de bulangan bijak thojok. Aji toh, ei, sabji bishi bhal hoise. Aro apuni ke dibo. La, khabi. Etu tai bishi smart ase. Tai toh olop, tai bi, apuni bi khabi. Ha. To, tai ke bi di dibo ni. Nai, mangso tu nidibo, hoise, hoise, hoise. Ekdom hoise. Hoise, hoise, bhai, thank you very much. Aji tu ekdom bone sajok. Bishi disile bhat tu, aji tu bishi tasty hobo pare. Ekdom khotom kuri khai dise, sabi na, khotom hoi jaise to. Na? Aru dosra din bi ahibo lagibo de, yate bhat khabo karne moi. To aji to Dimapur te ahi kena, Father's Day te ahi kena, bhagin khan ghor te bhat bi khai loise. Etu moi laga mosa tu sabi. Mosa. Sema manu ase. Moi la bhagin yate buhi ase. Bia de angni mosa onga ne, aru angni namsik onga bini defante. To girja pichete yate ahi kena bhat bi khai loise, aru bhat bi kha pichete bhagin khan ke bi log pai dise. To bishi khushi pa ase apuni khan log pai kena dei. Acha. To etu bi ene ase. Father's Day, happy Father's Day. Oh, thank you. Dibole nai, tuli rakhi koina apni ke. Ai, bishi thanks. Bishi khushi. God bless you. Isor apuni khan ke blessing dibo dei. Thank you very much. Thank you, mosa.